Bathembu, nzala yaBathembu, sizwe sikaba omkhulu, sizwe sokhokho, ingcambu kaSirayeli. I just want to clarify a few things on the statement that I, as Inkosazana yaBathembu, have issued phansi kobukumkani bukakumkani uNtande ozala uCube. Just a few points of correction. The statement that I have issued this morning on behalf of Abathembu. Number one, the objective of the action and decision that which we've taken to ban umkhonto wesizwe emhlabeni waBathembu and to divorce it and disassociate ourselves with umkhonto wesizwe is number one, to protect the Thembu nation and the children and the generations of the nation of Abathembu. Number two, it is to prevent a blood spill. What is commonly known as black on black violence, black on black killings, black on black ndondoni, which we know it is always instigated and hatched and funded and plotted by the enemy. And our enemy are the 1652s, the colonists. Those are our real enemies. They are the ones abafika basiphuca umhlaba, basiphuca amandla okuphatha, basiphuca ubutyebi bethu, imfuyo yethu, everything. Basiphuca amandla okuphatha, basidungadunga, basidivayida. Beza nento abathi i-republic, beza nento abathi it's the law, Roman Dutch law. Bakhipha yonke into ebubuthina ne-identity yethu, batshintsha i-history, bayiketula, benza all of those things. We are not going to be party to that. We are preventing that blood spill that is coming through uMisuzulu kaZulu emhlabeni waBathembu in the disguise yoba uzoncedisa abaThembu ebebizwe ngubani, uzoncedisa abaThembu emzini kabani, esibayeni sikabani, engubani yena, ebizwe ngubani, egunyaziswe ngubani. That is indelelo, but uyenza ngabom. We know everything that is going on. We've been on their tail. We've been monitoring. We've got intelligence enzima kabi, not only in the physical but also in the spirit realm. Abanikazi mhlaba, abanikazi balento lesisizwe basiphathise sona ukuthi sisoluse, babhekile, belele nje abafanga, but bayibhekile yonke into eyenzakalayo noNkulunkulu mvenqaki. So we've known about their actions, their plots, where their altars are, what they are planning, when, at what stage. And hence the decision that I communicated this morning to distance ourselves from any blood spill in the nation of Abathembu, amongst the nations that are the seed of Israel, Usirayeli esinguyena. It's not going to come through our hand, because the enemy knows very well ukuthi. I've been telling Bondabandaba over time, uma sikhuluma
ukuthi the enemy knows very well the blessings and the curses that Umveli Nqangi has given us. And hence, whenever they are trying to cause it division and blood spill and everything for ukufida le nyoka yabo bathwele ngayo, edla ifumana amandla egazini lomuntu, whenever they want igazi lomuntu ukuthi baqinise isithwalo sabo, they do that by instigating a black on black blood spill, whichever way or fashion or manner they present it to manipulate and deceive the people ukuthi bababonise apha phambi kwenyawo zabo, babebona beyazi into yoba phaa emkhathini bagqibe ntoni naphini ninjani benobani bengobani. So we know very well, not only in the physical, that is the kind of intelligence that we have. We're trying now, by disassociating ourselves with Umkhonto weSizwe, we're trying to prevent blood spill. It is not out of hatred, no, out of causing impi or ukuthi hayi ke azilimeze etyeni. No. We were there at some point and azange sivune nto. Instead, kwachitheka igazi lomuntu omnyama. Asikakabi nawo namhlanje umhlaba. Kwachitheka igazi lomuntu omnyama in the late 80s. Mani ibizwa ngamagama kuthiwe ngumZulu nomXhosa, kuthiwe yi-UDF ne-ANC, ibizwe ngamagama kwagqibela kusithiwa ngu-black on black. Ntoni. That message in a nutshell ithi asizi sisizwe sabaThembu for the betterment and the protection of this nation, for the betterment and the protection of the vision esiyiphathisa ukuthi lando okhokho bethu babeyilwela ukuthi they must come together, beyindlu emnyama, beyingcambu kaSirayeli, and drive the enemy out of umhlaba wethu, the enemy that is the 1652s. We said in the beginning we are taking the baton and finishing off what our forefathers could not manage to take to the finish line. That has not changed. But okwamanje kusatyalwe le nto etyaliweyo ebhatalelwe u-12 billion through uMisuzulu. In fact, through uLondiwe Zulu wanikezwa i-12 billion, kuloo 12 billion wanikeza uMisuzulu 1 billion. Yabe imandate isithi mabachithachithe badungadunge kwanto ethi ihlanganisa indlu emnyama ngendlela abenza ngayo, so that we don't focus on getting our land back. Sithi asizi kuleyo into, siyibonile kudala, okhokho bethu bayibonile, siyibonile nangehlo lomoya. Asizi noba ngaba sebenze landele lo bayenzileyo bazosinyola esweni, basinyola ngomkhonto esibayenza ukuthi bachamela khona bethumela iindzevu zabo. Noba ngaba sebenze laa nto siyayazi into yoba intsingiselo yayo intoni na, behlose ntoni na, bethunywe ngubani na. Nezifebe zabo ezingoJacinta Ngobese abathathiweyo nabo bakhe basiwa kooSwitzerland some weeks back, babuya bephethe imandate efresh, a renewed mandate ukuthi yeyi ingathi anenzi into, hambani noyifaka le nto le ize iproduce the fruits eziligazi lomuntu omnyama eli silifunayo. Kanti ke nihlokoloze abaThembu abaThembu abangomakwala sazilwa imbi, akho neyodwa imbi singabaThembu esakhe sahlulwa nangamangisi nakakade. We are a peaceful nation. Now, why do I specifically say no more Umkhonto weSizwe? It is because ngalomlomo mnye yayikwandim ngo-2023 that came to amakhosi, iinkosi zabaThembu, ndiphuma ebukumkanini babaThembu phantsi kwendlu kaNtande.
ozala ucube lozala mna. Ndawathinda abantwana begazi babaThembu kumhlaba wabaThembu, umhlaba woba omkhulu, ngokweprotocol. Ndabaqhwetha emacaleni into yoba ntoza kuthi ningamangali, sesifaka lo mbutho ngoku esiza nawo, sesizibandakanya nawo, nguwo esizawuqhuba ngale vehicle yawo, into yokokuba masiyiqhube le mbumba. Isizwe yabantwana bobawo omkhulu bookhokho bethu, masiyiqhube ngale vehicle engumkhonto wesizwe, because leya vehicle yayisungulwe ngookhokho bethu, izikumkani, ngo-1912. Bayibiza into yokuba yi-South African Natives Congress, and later on it became African National Congress. Yahijackwa and it never produced any results. 30 years down the line, we still do not have umhlaba. Instead, through that vehicle, esakhupha kuyo amaqhawe wethu, sabulawelwa amaqhawe oKhrizani. Sabulawelwa, sathathelwa ubukhosi bethu, sathathelwa umhlaba wethu, kwenziwa yonke inyuva dam ngulo rhulumente walo mbutho owawusungulwe waqalwa ziikumkani ezazingaphambi kwethu neenkosi, zithi zenzela isizwe indlu emnyama yonke. Isiphoxile, basiphoxa mhlazana babuye elibhacweni. They never came back to us as abantu ababathumile and abanikazi balo mbutho owawubathumile elibhacweni into yoba mabahambe bowufunda uqeqeshwa bakwazi ukulwa ngezikhali zanamhlanje, badrayives, babuye kuliwe kukhutshwe isitha, sibuyele eEurope, sithathe umhlaba wethu back thina amakhosi endabuko, siphathe izwe lethu nomnotho wethu and everything. They never came back. Instead, they distanced themselves. Sayincenga ivehicle yakwa-ANC, kwafikelela lapho sithi khona ayikho le nto le, because ngoku seyifuna kuthi enyameni, esiqweni, ifuna ukubulala kwanto engathi isele, inomnombo, ine-history, inayo yonke le nkcukacha into yoba singobani, sisuka phi, kutheni, ze kuthini, kanjani. Hence we started into entsha engu-ACA. Ku-ACA kwane-Red Forces, kwanomkhonto wesizwe. So when I made that announcement, after having consulted with ozakuthi iinkosi zabaThembu, accordingly, I made an announcement uba ke ngoku thina siyindlu yabaThembu, singabaThembu, siyawamkela umkhonto wesizwe emhlabeni wabaThembu. Yingakho namanje I made the announcement ukuthi no more umkhonto wesizwe. Yingakho iqonde umkhonto wesizwe, it's not because of any hatred of umkhonto wesizwe, but sinqanda amanzi ukuthi angaphumi endlini, because kuyuzwe the very same tool engumkhonto wesizwe sisitha ukunyola ithuna labaThembu ngomkhonto, literally. Ukudelela umkhonto, ukudelela isizwe sabaThembu nomhlaba wabaThembu neenkosi nobukhosi babaThembu nezibaya zakhona neenkundla zakhona nakakade kusetyenziswe laa mkhonto wesizwe, kuthunyelwa iindzevu ezingoongizwe Mchunu, oondabandaba nezinye izinto esingazaziyo, noonondindwa bakhona bethunyelwa emhlabeni wabaThembu. It is not because we are now trying to align ourselves with the African National Congress. We don't want the African National Congress. We are disassociating isizwe sabaThembu siphela with anything to do with politicians and politicians, because ngoodoti bomasipala
izinto ezincanca igazi lomntu kuphela for their stomachs. They don't give a dime about the wellness and the well-being of the nation. So we are disassociating ourselves with anything to do with politics and politicians. Yize, because it is this time, ekungayo ngu-election season, we don't want abantu bakuthi ukuthi basale on the lash besele be-confused besilwa kwabodwa. Yize sisithi ofuna ukuvota kule local government election ezayo kwabasezidolophini makavotele i-KPA, because i-KPA siyayazi isungulwe ngabantwana bethu, ayonto entsha, besisebenzisana nayo. We were in alignment and partnership with them whilst we were recruiting Indlu Emnyama for into yoba mayidibane under the umbrella yomkhonto wesizwe. But it's not a new thing. Sifike bekhona kakade besilwa obubugebengu nobubunyorokoto nobusathana be-ANC kulamhlaba waseBathenjini. So sebene-roots kakade, sebene-structure, sebena everything, and we have a common vision with them. Whilst their focus is in the townships and in the suburbs and in the towns. And they have a footprint there. Hence, we are saying, often uvota oseMonti, ose-Butterworth town, although i-Butterworth ifanele ngaba ifola ngaphansi kwamakhosi, and therefore you don't expect a councillor there. Because we don't support indaba ye-local government, elections and structures. We've never supported it because we know ukuthi lisu, and it's a tool that has been used by the enemy since time immemorial. Mhlazane kwazale democracy yamasimba yokuthi idelele amandla wamakhosi endabuko wezibonda nezibondana neenkosi zenqila, izireplace ngee-councillors ezithatha umthetho phi eLondon, ezibhatalwayo imali yompimpa, imali yokwahluka-hlukanisa isizwe in the name or disguised as a salary. We are not in support of that. But because it's this late, there is nothing we can do, and we don't want our people to be confused and to be fighting. It's very opportunistic. Basebenza enye nelinye ixhoba. So masivale ke lo gap, singabashiyi abantu bakuthi besebumnyameni bekwi-confusion. Siba directe ke abakozibeleni, abakomlungisi, abakoKomani Park, abakoKomani, all over, ababafola under the jurisdiction, bangafoli ke directly under i-jurisdiction yenkosi, bangazaziyo noba inkosi yendawo ithini na yale district bakuyo. It's this late, we don't have time to educate people uba ihamba njani into ye-district nenqila nezigodi zenkosi zendawo. We don't have much time for that. So therefore, people that want to vote, rightfully so, for into yoba mababe ne-voice, babe ne-association eba-representayo, they must vote for KPA. If there is a need for me to be distributing contacts ze-KPA, I will do so. I will distribute those contacts the leadership yakhona, i-chairmanship or i-secretary general office ye-KPA, and then I will also talk to them so that they are not overwhelmed by the inquiries. I will also talk to them ukuthi bandithumelele a contact list of their offices, because they don't only have a presence in the Eastern Cape, they have a presence in the Western Cape. KwiKapa lonke bane presence. And I understand, if I'm not speaking under correction,
ukuthi they also have a presence in Limpopo, mostly in the areas that where EPAC was active and very vocal and powerful. They have a presence in those areas. So I will ask for that. Now, what I will not allow as Inkosazana Yabathembu is to be dictated to by people that I call opportunists, thinking uba they are going to dictate to us ukuthi how do we express our emotions, our anger, our disappointment, our hate. I will not accept that. We know those tricks. Those are the tricks ze agents ze 1652s. Sibadala xa singaka, asizalwanga izolo. Siyayazi uba ziyangena kanjani in the early years of what they call democracy. Kwaqalwa ngokuthiwa ngoku you can't talk like this, you have got to be kwazwa ne-English nice engu-political correctness uba no you can't. Amasimba ngamasimba, inkwenkwe yinkwenkwe, indzevu yindzevu, ubholomane ngubholomane, because that is where and when it starts. It starts by demonizing ilanguage yethu. Kucaca uba no ilanguage yethu ikrwada, kuthiwe sikrwada, kuthiwe si-rude xa sithetha ilanguage yethu. Kuthiwe we have to be diplomatic, kuthiwe we have got to be politically correct. I'm not going to do that. Amasimba ngamasimba, yinkwenkwe umisuzulu, inkwenkwe yinkwenkwe. And inkwenkwe ngesintu, it's that which has not been circumcised. Asiwe endabeni. Enziwe izinto enziwa zona endabeni kula 3 months asiwe endabeni. If you have not gone through that tradition, through that custom, you remain inkwenkwe noba unganikezwa isichocho esithini na ngemali yaseLondon, unikezwe icertificate esisanwe nguCharles, you remain inkwenkwe. And there's a difference esiXhoseni okanye esintwini between inkwenkwe nendoda. Sithi ze sithi ke nguyindoda, you are a man, you are no longer a boy. Sibe sikubalela izilimela, sibe siyayazi into yokokuba wawoluswe ngubani, yayingubani ingcili yakho. Yayingobani amadoda wayekhona awayeyala mhla ubuye entabeni okanye ubuye esuthwini. Yayingobani oomama babekuyala, wasokwa kwenziwa kwamnandi kwanjeya. Yayingeyososiyunguma kuphela esiya, inentsingiselo esintwini. So if you have not gone through that, you remain inkwenkwe. Asizuncela mtya apho. So ndiphendula laa nto yaba bantu besithi hayi siyayiva into oyithethayo, into ekunayo isicela into yoba khawulungise laa ndawo ubusithi inkwenkwe. Inkwenkwe yinkwenkwe, a boy is a boy, asiyeni esasiyeni esini amani. A boy can never be a man. A man is that which has been sent endabeni yayokwenzela usiko. Siko okungelolwethu kuphela, olungaphumi kuthi kuphela singabathembu, olusuka mva le from the Bible, ekuyi-covenant, ekungumnqophiso owohlula between us, ingcambu kaSirayeli. Sohlulwa lisiko lokwaluka thina ngcambu kaSirayeli abaphuma esendeni lika-Abraham. Saqhubekeka ke ngelo siko. Asizuzenza ama-Edom ke into esingeyiyo. So we're not going to be dictated to by opportunistic politicians, nor are we going to allow ukuthi what we are doing right now as isizwe sabathembu and as abathembu to protect our nation, first as abathembu and then as ingcambu kaSirayeli, isende lika-Abraham eliphuma kuYakobi. What we're not going to allow are also the opportunistic politicians
or enemies of Zuma, or enemies of the Nxamalala nation, or enemies of President Zuma, and enemies of Umkhonto weSizwe. But we're not going to allow them to use this as an opportunity to spill the blood or to settle the scores abanazo against uPresident Zuma, so that ekugqibeleni bagqibele betyhola thina besithi hayi yimpi between abaThembu and the Zulu clan. The Nxamalalas are a nation. They don't belong nor fall under the Zulu clan. They are a nation on their own. Hence they have ubukumkani babo as a nation. They are not the subjects of the Zulu clan. They've never been. Ukumkani uMatomela angavuka ethuneni noLugaju uma engezwa umuntu othi the Nxamalalas, amakhosi kaLanga, are the subject of the Zulu clan. They never were. They could not have been. So we're not going to be dictated by the opportunists and the enemies of Zuma and the enemies of Umkhonto weSizwe and the agents zabelungu, the Europeans, which are the very same agents that have been planted Umkhonto weSizwe uba mazichithachithe zisabotage anything that is done by President Zuma. We're not going to allow those opportunists and agents ezibhatalwayo eLondon ngu-AfriForum, ezibhatalwayo kwa-ANC kaRamaphosa. We're not going to allow them to use this as an opportunity ukuthi baspile the blood of the Nxamalalas, baspile the blood of abaThembu egameni loba it's a fight between this and that. That is why we are saying we're distancing ourselves from anything to do with Umkhonto weSizwe, and we're banning Umkhonto weSizwe. But that's not only to say Umkhonto weSizwe, that's to say anything to do with dividing our nation into political parties. So it applies to anything and every other political party, including the ANC, including the EFF, including Action SA, including a Patriotic Alliance. Fortunately, we don't have that Thagari thing, Eastern Cape. We only quoted Umkhonto weSizwe because it is the only political organization that we had aligned ourselves into and that we had recognized as isizwe sabaThembu. But this is the vehicle esizibandakanya nayo esizayiqhuba sonke le nqwelo ukubheka phambili. Asikatshintshi kulaa nto yoba umhlaba wethu siyawufuna ubuyela ezandleni kuthi mandla okuphatha siwathathela kuthi thina amakhosi wendabuko. We are not going to be waiting for ukuthi siwanikezwe. Power is not given, power is taken. So the powers to reign over our nation, over our land, they rest upon us. They are not given to us, and they are not bestowed to us by the Queen Witch of England and his prefects that are in the ANC of agents, ANC of Ramaphosa. They have not, and they will not be given to us by them. It is for us to take back our power, and so we are doing. We are taking back our power to reign and rule over our nation, over our land. And umhlaba wabaThembu, let me remind you, umhlaba wabaThembu is more than 80% of the land, the entire land of what is called South Africa. Siwuthatha wonke, namandla okuphatha siwathatha wonke, but we shall do so ngokwezigaba, and will announce. For now, what is at stake and what is urgent is for us ukuthi we distance ourselves
We put a stop kumkhonto wesizwe to do any activity, and all these other political parties ezizirhorhotyisinyana, political parties zezisu zobumpimpi, no more politics except for KPA. And ezilalini emaphandleni ziinkosi nezibonda kuphela ezizawuphatha zithathele amandla okuphatha everything kuzona. For now, going forward, we will issue instructions and the way forward and guidance as we go on. But as a matter of urgency and with immediate effect, we stop anything and everything to do with umkhonto wesizwe, the only recognized political formation or political vehicle by us as indlu yabaThembu, ikomkhulu labaThembu, lobukumkani babaThembu, lesizwe sabaThembu. All the other smaller nyana parties, they fall under that mkhonto wesizwe banning. Ndiyabulela baThembu. There comes a time in the life of a man when decisions have got to be made, when we've got to be firm to stand up for our dignity and reclaim our dignity, reclaim our identity, reclaim our humanity. There comes a time lapho kufanele khona sehlukanise singancengi usolalaphi, singacengi usolalaphi, singacengi ukuthandwa, singacengi ukuthi abantu bazowuthini, singacengi diplomacy, because diplomacy eyamasimba kuphela, ngamasimba nje kuphela. Whilst you are being diplomatic and being respectful and being humane, kungalesi sikhathi kanye, those that you help, those that you try to assist, bakugibele entloko, bakuchamele entloko. That time has come now ukuthi sime ngenyawo simele okukokwethu, because ukuthetha akusizi. We have tried. Sithetha namamenemene, ommenemene teke, izinto ezingayaziyo inyani, i-parasites ezazi nje kuphela ukuncukuda igazi lomntu, zikuncukuthe zingakuyeki ngoku sewungamathambo oko kusenomphefumlo kuwe. It ends now. It ends now. Lamasimba enziwe zezanzevu nonondindwa bazo. It's time to bear the consequences. And we are going to start now. Qalela namhlanje. We've given them neenkokheli zabo time ukuthi balungise izinto, balungise elahlazo balenzileyo. But babaleka nesali, babaleka.
bayabaleka kuyo yonke indawo, sibafune nalapha ngaphantsi kwesithende esisethu, bavele indawo. Mamenemene ke lawo. Asizumenemeneza ke thina ke ngeyethu irresponsibility ne-accountability, because we understand clearly and we are not about to sell out on our nation singabaThembu. Uqala namhlanje wonke ongumThembu kwiKapa lonke jikelele, Cape Province, eRhawutini, oseRhawutini, oseVaal, oseFree State, noseNatal, engumThembu nje nothembe, ima kwanto yakhe ethi Mkhonto weSizwe, ususa kwanto yakhe kwagama lakhe kwinto edibene noMkhonto weSizwe, because siqala apho ukudeleleka ngobu bhanxa bepolitiki. Susa kwanto mThembu nomThembukazi, wena ozalwa ngumThembu, susa kwanto ethi Mkhonto weSizwe ecankwakho, ngumkhonto wamasimba. Ngoba nje qha masidelelwe ziindzevu, amakhwenkwe, into ezingaqeqeshwanga. Asizuyivuma ke loo nto leyo, not in our lifetime, not in our lifetime. Zithunywe yinkwenkwe eziyibiza uba yinkosi yazo. Thina sinayo inkosi yenkwenkwe ebaThembini, siyawelusa bethu abafana, siyabasa entabeni. Asizudelelwa yinkwenkwe in our lifetime, ide iqabele ithumele ezinye iindzevu zayo noonondindwa bakhona uba mabowuchamela isibaya sakuthi. Sesidelelekile, phofu sidelelwa yinkwenkwe, sidelelwa yinkwenkwe, Mmisuzulu, ongeyiyo nekumkani. Bengazuba yikumkani ngoba akukho sizwe esinguZulu, uZulu yiclan. Thina ke baThembu sisisizwe, we are a nation. Asizuvuma ukuthi sisisizwe sidelelwe yiclan. It's not going to happen, not in our lifetime. Sicima kwanto ethi Mkhonto weSizwe. Siyayiphuma i-membership yoMkhonto weSizwe. Wawubiwe kakade kuthi, wawubiwe kakade kuthi ku-ACA. Amasela ajikela ngasemva phaya ayorejistarisha uMkhonto weSizwe, phofu ethatha apha esibayeni sika-ACA yonke le nto esiyithethayo. No wonder uJabulani Khumalo wagqibela bejikelana kwabodwa ngobusela obu babo. Siyaphuma ke thina ke baThembu kuMkhonto weSizwe njenga namhlanje kuzwe lonke jikelele. Siyaphuma, nawusala ke nina ke noMmisuzulu wenu, nawusala ke ningaloo maZulu wenu, niyiloo nto nizibiza uba niyiyo nendelelo yenu kakade. Siphumile ke thina ke baThembu kuloo kaka, ngoba ikaka siyityi. Siyayazi uba yinto ebekwa phaa eqaqeni, uyigqumelele ngomhlaba, ushiye ubuyele le bekwendle, hayi uba iziswa apha esibayeni.
Siphumile ke thina ke kumkhonto wesizwe singabaThembu. Wonke umThembu kuzwe lonke jikelele. No more mkhonto wesizwe. No more mkhonto wesizwe kumThembu nasemhlabeni wabaThembu. Sesigezeleleke kwanele. Sigezeleke kwanele. Bamakude kugezelwe okhokho bethu emhlabeni wethu. Bye-bye President Zuma. Ngoba ukungabi namqolo kwakho nongabi nanyani kwakho uloko izinto ungathi awuvanga uvile ungathi awubonanga ubonile nengqeqesho yakho ebantwaneni bakho abazibona bona benelungelo eligqitha bonke abantu ngeli xesha bebengekho. Sibila sisoma sincama konke. Sithi senzela isizwe, sithi senzela wonke ummi kweli lizwe. Bebesitya nice time bona. Kodwa namhlanje kuyakwazi ukuba masigezelwe ngabo. Bethumela, behamba ngeekona. Xa inimba yakho ikohlulile President Zuma, sorry, angekhe siyinyamezele loo nto leyo. Asoze sithengise ngesizwe sakuthi. Kukho thina ngoku siyalezwe kuthi esizwe. We have given you enough opportunity, but not all of us are going to be the merry parties. Banyamezele, sinyamezele konele, yiminyaka sinyamezele, siphepha, sisiwa sivuka nawe, but canda umda ke ngoku apha, because le yenziwe ngabantwana bakho nezizalwane zakho. Wawugqiba uthule uthi tu, being the head. Ube ngathi awubonanga nto, angekhe siyinyamezele. This is the last straw. No more mkhonto wesizwe. No more mkhonto wesizwe membership emhlabeni wabaThembu. Siyawuchitha umkhonto wesizwe, siyawubhena umkhonto wesizwe emhlabeni wabaThembu. Asiyifuni ingqumbo yeminyanya phezu kweentloko zethu. Sibe sicenga into esingayaziyo uba sicenga ntoni na. Hayi ngokhokho bethu, hayi ngomhlaba wethu. Sifike kwantlaba zahlukane. We've given you enough chance and enough time, President Zuma, ukuthi ulungise. So ungaphika ke sebengakuphikela nabafana bakho nimenemeneze nabanenza into eniqhele uyenza, but le yasebaThembini inkosazana ifake inotice effective immediately, and immediately as in immediately. No more mkhonto wesizwe emhlabeni wabaThembu. That is a notice on behalf of every black child that is of the loins of umThembu. Ndiqebile. No more mkhonto wesizwe emhlabeni wabaThembu. Bafa bayede into yakuthi ngithi mangiyishicilile le, yishicelele le. Ngiyazi ukuthi sizokhuluma kodwa ngiyayishicilela la ngoba ngifuna ukuthi
siludikide lolu daba. Ngifuna ukuthi bafo uyibheke lento le, uyidikide, uyicabangisise kahle lento engizoyikhuluma. Lo mntwana, lesi sifebe sakwaNgobese esisebenzisana noMisuzulu, esithunywe nguMisuzulu, ababhadalwa imali ngabelungu be-AfriForum for the motive yokuthi kumele kuphalale igazi la, singahlangani sile ngcambu kaSirayeli, indlu emnyama, sithatha umhlaba. Lo mntwana uhamba nondabandaba, kulaba fanamba nabo babuya kwaNongoma okanye babuya eMsinga, angazi ngoba abanye babo babuya kwaNongoma. Angimazi undabandaba ukuthi ubuya kwabani, kodwa uhamba naye. Bahambe bonke-ke uma besiya lapha emhlabeni wabaThembu, bafika bachama esibayeni, chamela esibayeni. Ngalo Monday odlulile bahambe bonke. Now what I want to ask you, bafo, uyazi ukuthi asikakaze sibonane in the physical, sikhuluma kuphela la emncebe. Is that you? Nguwe loya ndaba ohambe wayochamela esibayeni phezu kwamathuna abaThembu, uhamba nesifebe sakwaNgobese? Was that you? Uma ngabe into yakuthi bekungasi wena qobo lwakho, for the mere fact that loya mfana ufike wachamela abantu abadala amathambo amhlophe alela ukuthula emhlabeni wabaThembu, engabiziwe ngabaThembu ngoba thina khange simbize, engagqithanga kuthi acela imvume yokungena emhlabeni wabaThembu, because bengekhe simnike imvume yokungena emhlabeni wabaThembu. Asixakwanga nto singabaThembu, sixakwanga ukusolva izinto ezidla umzi kwisizwe sabaThembu. Sikakafikeleli lapho, sinendlela esizenza ngayo izinto. Bengeke simnikeze imvume because bengekhe azayichaza inyaniso into yoba ucela imvume yokungena emhlabeni wabaThembu afika achamele esibayeni sabaThembu, adele inkundla yabaThembu, adele isizwe sabaThembu, adele amakhosi abaThembu, amathambo alela ukuthula. Ngaphezu koba sekasidelele-ke thina-ke abaphilayo, into nihlale niyenza umhla nezolo nisidelela ningasiboni, but manje mase nidelela ingcambu yethu ukutsiba uphungela ngenqoloko. Bafo, uyasazi isintu, uma ngaba laa mfana, laa nzevi yenkwenkwe efike yachamela amathuna wookhokho bethu, ihamba nesifebe sakwaNgobese, uma ngabe yakwaNdaba impela, ayimoshanga in his capacity as an individual, indlavini engaluswanga, umoshele nina sizwe sonke, ngoba uyenza laa nto engundaba, ezibizwa undaba, umoshela isizwe sonke, wayowunyola isizwe sabaThembu.
wayowunyola isizwe sabathembu, wayowunyola abathembu, wayowunyola ookhokho, abantu esibahloniphayo, wabanyola. Akayenzanga ke loo nto leyo in his capacity kuphela as inzevu, unimoshele nonke boondabandaba. You have to take accountability for that. Nilungise manje, kusengalunga sisathetha nilungise kuba bhanxa balandelelo belahlazo. I don't even know what to say. Bafu, alikho igama elifit to describe lamanyundululu welahlazo lenyala elenziwe zezandlavini ezithunywe ngabelungu emhlabeni wabathembu. Alikho igama elifit to describe that. Ngithinda wena ke nto yakuthi, ngoba ngicabanga ukuthi uyayazi intsingiselo yale nto ndiyithethayo. Lungisani, lungisani lamanyala enziwe yinzala yenu, because laa ndaba kaBholomane, enguBholomane yena ufike wenza laa nto, akamoshelanga yena kuphela, uziponiaskalise imvelaphi yakhe apha avela khona ukuthi ungupende bani, kodwa ayikho ncinci laa nto ayenzileyo. Uhlabe ngomkhonto ethuneni. Lungisani into yakuthi. Lungisani. Uba ngaba wazi uba kulungiswa kanjani, I'm prepared to spell it out to you as long as ukhuluma kahle. Ungazibhudi zinqa. This thing is bigger than me and you. And it has touched in a sensitive and very sensitive area. Bayethe into yakuthi. Mamela ke Simphiwe. Ndizayibhlokha inamba yakho ke ngoku. Ndizayibhlokha because it's either nguye uSimphiwe okanye unguloo mntu nguye ozenza uSimphiwe. Hence xa sendiyirithena i-call yakho awusalibamba ucinga uyanibalekela. That can only mean two things, ukuthi awusiyena lo muntu ozenza yena. Into ekunayo uyasetsha because uphethe imandate yokuthengisa ngesizwe sethu nomhlaba wethu. Kwi-Satanists ne-Luciferians zase-Europe in the name of whatever government office oyinxibile ucinga fanuba urepresenta yona. Meanwhile you are doing the prefecting zokuthengisa ngale sizwe. It's either that or you simply are a stupid Luciferian yembimbi ephila ngegazi that was searching, because mna all I'm doing is to return i-call oyenzile day before yesterday, just before 12 midnight. Only God knows why you were
doing it ngalesa sikhathi bowuyenza ngaso, or benicabanga ukuthi nizongibambela ivoice yami ningibize emkhathini. Hayi, angikusabi mina ukuthwejulwa, andikusabi ukuloyiwa, because andiloyi. I don't do those things. But ama-Luciferians angiwasabi. So if your something to 12 midnight call, imotive yayo beyifola kuleyo nto leyo, hayi, ithi ndikuxelele nje ntwana yami, nawukha phantsi isitya sigcwele. Andiloywa mna, nawukha phantsi isitya sigcwele. Khathala ukuthi beniyenza kuphi umkhathi lowo, kumkhathi wezangomanyana zenu enijwayele ukuthwasa kuzo okanye ukuthwala kuzo, okanye beniyenza komphi, nawukha phantsi isitya sigcwele kum. Andiyontanga yenu mna. Not in the spirit realm, not in the physical, not in any other whatsoever form or sphere or arena or strategy eniza ngazo. If that is not option 2, then there's option 3 and option 4 and the others. All I can say, sanukuqala into engekhe nize niyifeze, impi yaziwa yithi. Yithi oonyana bakaThixo ababiziwe, abangasayi kuze bathengeke bafane nani, or bajike, or babe ngamasela bazenze izinto abangezizo, babe baphile ngokuba nokuncukuda, nibe i-idea, nibe everything eniyibayo. Ngoba nazenza ii-messengers zikaLucifer. You sold out your souls to the devil long ago. Anizuphumelela noba niza ngeyiphi indlela, anizuphumelela. Le impi eniyiqalayo, using all the strategies and all the tricks eniziyuzayo, anizuyifeza. Anizuyifeza. But let me tell you, kogazi lizawuphalala. Elaba bakaThixo onyana, which I'm one of. Elesi isizwe esiyalezwe kum, that is under my watch as the Son of God and the chosen and called shepherd, Son of God. Alizuphalala, not under my watch. Sawuqhawuka zihlangana mfana. Andilogwala mna and andiyontanga yamakhwenkwe and andicengi solalaphi, ndingacengi izalwano. Qhubekekani nihlokoloze, inyoka ingonyama isemgodini wayo, nihlokoloze. Dala ndinibukele bafana bami, dala ndinibukele ndinolulela intambo kwanele. Nditsho Simphiwe, uzibaxelele nabo usebenzisana nabo. Loo Simphiwe onguye njengoba sokubaleka nje ngoku, kanye ulindele into yoba makuqale mhlawumbi ube seteyipini. Hayi, uba nifuna i-address yam, velani nitsho nje niqonde ngqo.
ndizonixelela not only address, ndizoninikeza nendawo apho ze sidibane khona. But let me tell you, so that you can tell these ones abakuthumayo ebebekuthumele njengoba sewungasaphenduli nje ngoku umnxeba xa kuphakanyiswa ndim. I will not only give you the address, I will give you the time, the place, and everything. Lapho ze sihlangane khona. Nize ke ngaloo mithi yenu engabhadlanga. Nezo nyoka zenu eninikana zona loo mikhathi yenu xa nixokisana. Nize. We will see about which one has got the power and authority. We will see. Senihlokolizile kwanele kudala ingonyama isemgodini. Senihlokolizile kwanela iminyaka. Aniqali ngo-2026. Ndathula ndanika intambo. Ndaninika the second and third opportunities uba nizibethe niguquke nitshintshe. Nifikile ke apho benibhalele khona. Baxelele balingane bakho kanye abaqeshi bakho kanye whatever into enihlangene ngayo nibizana yona kobo bulusifari bini. Bangoku kufikwe kwantlaka zahlukane, kwantlaba zahlukane. I will give you the time and the place and everything else that you need to know. In this battle, you have challenged us enough. You have challenged us enough. And I know the only reason ebangele into buphakamisa ucingo ngalamzuzu it's because I have spoken and communicated i-decision yethu. Bathembu. I have communicated that decision. Bo responda apho, realizing into kokuba le nto benicinga fanuba niyibile, niqhashile. Aniqhashanga bafana bam. Aniqhashanga, soze naqhasha. Don't mistake ukuthula komuntu for stupidity or cowardice. Don't do that. So baxelele ke naba umamele nabo okanye umamela nabo okanye ubumamele nabo ngalamzuzu benibhizi ngo-12 nindifowunela. Baxelele aniqhashanga ndinoyiki nomnye kuni. Senisiza in the physical, ndoda to ndoda. But ngoku, this is not a physical battle. It was never a physical battle. For the mere fact that ke nina ke niyithathele kuni kuba nathengisa ngesoul zenu kuSathane, niyithathele kuni and made it personal. Nahlokoloza, nifike kwangqengetshe. Le amasimba beniwenza phaa emhlabeni wakuthi, ezweni lethu, nisithumela ngoobholomane,
nonondindwa benu nigqibelisile. Nigqibelisile, soze ndiphinde. But le ibhettle ingakhange iqale apha in the physical, ndiyifuna phaa in the spirit realm. So tell lezi zibhanqa enisebenzisana nazo nicinga fanuba asinazi okanye andinazi, tell them, but I will give you the time and the place to meet. Declaring that the Lord preserves our steps, the Lord keeps our lives, and the Lord protects our destinies. Niye kube ninyonyoba, ninyonyobela ngeefowuni, ninyonyobela nge-internet nantoni. Ndinifuna nina qobo. Ningathumeli ii-drones neenkabi ezinizizo. Ndinifuna nina qobo. I will give you the time and the place in the spirit realm. Because ndiyabona uba nizithembile ezi nyokana zenu. Isikhotsholwa nisoyiki. Andoyiki neyiphi na ke phofu inyoka eluhlobo bani na, naba mamlambonyana benu, akukho nto ndiyoyikayo mna. So ngoba nizithembile ke ezi nto nizihambelayo, nizibhatalela imali, nenzani, kudala ziniphilisa ke phofu, aniboni naxa seziphelelwe, baziphelelwe ngamandla, and amandla wegazi lomntu azizuwafumana. Qha banixelele abagobelanyana benu nezinyangana zenu zobugqirha, zinixelele into yoba ziphelelwe ziiplani, zohlulekile. Nifikelele kwandingetse. Ndizayibhloka ke ngoku inamba yakho apha kule yam ifowuni, kuba kaloku awuphenduli ngoku. Ndifowunela izolo, ndirithena i-call, ndakufowunela namhlanje, ndayibhala imeseyiji. You are just blue ticking me. Typical of i-Luciferian. Typical. Ningamagwala noba ngamagwala. Ningamagwala noba ngamagwala. Hayi sibhama, andisoyiki bafana bam. Akho nto endiyoyikayo. Akho nto endiyoyikayo. Andoyiki sibham, andoyiki boothikoloshwe benu, andoyiki kwanto noomamlambo benu nezikhotsholo zenu ezilambileyo ngoku, ezifuna kwa eli gazi lomntu for into yoba mazibe namandla, niphinde nithakathe ngazo for ipower. Nobusela nayo yonke into eniyenzileyo over the years. Undivile. Yifumene imeseyiji, uzuyigqithisele, kungayiphelekiseli apha ezindlebeni zakho. Gwalandini lesilwathulwathu. Uyigqithisele kwaba beni nabo. Nicinga fanuba nizawuthwebula, nizanithwebula, nithwebula nge-internet ngo-12 midnight. Yho, nilate. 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 Ubanikeze aba bowunabo naloo nyanga yenu yobuthakathi nakakade. Ubanikeze le imeseyiji. Anisenguye la Mamthembu.
benichama phezu kwakhe, phezu kwentloko yakhe, nizenzela. Dala from 2014 nizenzela, nimthathela yonke into in terms of wealth. Nintshontsha, nisebenzisa ii-political offices and the political power enifumene niyazi into yoba niyifumene kanjani na. Andisenguye, andisenguye, which means I'm no longer a prey to you wicked witches and Luciferians. Nathatha yonke into nazenzela kwanele. Andazi uba anifundanga na into yoba despite the fact that nathatha the wealth and everything, fruits of the blessings, aniyiboni into yoba umphefumlo ayingowenu? Not that anikhange nizame so many times nohluleka. Babe nihlakaniphile ngenayeka kudala, ngenayeka kudala ukundizungeza niyipersonalize le nto, ngenonela zeza billions nazintshontshayo zam. Ngenayeka nonela zizo, qha ke into yobusela ongayazi uba ize kanjani, ungakhange uyibilele, ungazi ukuthi you don't value it. Yingako nazitya ngolu hlobo nazitya ngalo. Zizawunitya ke ngoku, phofu ziyanitya kwanodwa, ngoba zizinto zobusela eziziinyembezi kunina. Zizawunitya ke ngoku, zinitye zide niphele. Imali yenyembezi injalo, nobusela nobusathana. But it's only the fruits of the blessings what you took from me. Nosapho lwami, nesizwe sakuthi. Soze niphumelele bafana bam. Qha ebudomini benu nicinga fanuba ni-clever. You have become your own enemy. You have destroyed your own being. You have destroyed your own being. Senifumene ichance yoba manilungise what you destroyed back in history. Nifumene opportunity so many times uba manilungise nenze right by abathembu. That which you destroyed, nidestroya kwanina isibeletho eniphuma kuso. Nanikezwe chance so many times, niyalile lo chance so many times, aniyalanga kuphela. Instead, you repeated damage and injury and hurt and everything enayenza kuMamthembu, unkosikazi kaMatomela. Niphindaphindile. Instead into yoba nilungise, by so doing, you've killed your own nation. You've rejected your own chance to become a nation to be reckoned with. You have rejected your own calling and opportunity
and blessing ebeninike into yokuba ningaba sisibusiso kule sizwe sikabawo. no satanic prince, no occult We have rejected that opportunity and that invitation and that calling over and over again. Your word says, Ngobudom okanye ubukleva bobudom. and there shall be holiness, and the house The of horses have bolted now. That opportunity imkile, hambile, hambile, of every blessing is ours. No demon shall rob us. hambile, hambile, ayisayiphindi ibuyele kunina For we rise to possess our. nenzala yenu nakakade. I plead tonight against every evil altar. Adabuye uYesu waseNazaretha azowulawula umhlaba, ayisayiphindi ibuye. Every witchcraft age invoking our image And you have only yourselves to blame, against our household. nobody else. You have only yourselves to blame. Are scattered, their sacrifices are wasted, and their incantations are Ubaxeleleke forever. abo bumamele nabo, Declare that every pipe naba bakhohlisayo, naba ozalwa nabo, naba beniloko niplota nonke nisebenzela uSathane. Ubaxelele uba le yabathembi inkosazana ethunyiweyo every marine spirit demanding covenants, yabizwa yazinikezela into bisabele olu bizo, every spirit ibeka ke ngoku icanda ikrosa umda, is blinded, ikrosa umda, and word declares in Isaiah and ayikrosi yodwa, ikrosa nazo zonke izibusiso and the power and authority ebinikeziwe iphathisiwe nothing, and as a thing of naught. Tonight, ukuthi izosebenzisana nani, that every enemy of our soul yenze khona ukuze nenze lokho okuzawunisindisa. nothing shall fade into nothing, shall vanish without a trace. I plead Iyazivuthulula ke, izivuthululile izicathulo zayo le yabathembu, uthuli lwezindlu zenu nendawo yenu ndilushiya nani. the chains of toil are broken, I'm not taking it with, is destroyed. The curse of futility is lifted, but imbi le yona eniyiqalileyo niyifunayo and supernatural andizuyilwa every area. nani Tonight we declare ngeerules zenu. fervently that every evil, I set the battlefield, every witchcraft operation, I determine the rules demonic spirit, and the time, we are because I am victorious. the commander in this In the name of Jesus, battle. Father, tonight we cry out with authority, declaring that no demonic I will give you the time, the date, blood of Jesus and the place, fire, burning away every curse, breaking every bond, ngoba kudala nifuna ukundimitha, that no satanic prison can hold us, no witchcraft, ndiyisabele ke leyo. I will give you the date, the time, and the place. for whom the Son sets free. So yekelani ukuzihlupha ngoba nimane ninisetsha nisenzani nimamela iifowuni zami, everything that you've been doing since 2014. Rise up against thee, be smitten before It's not that I was not aware. Ndi-aware kudala ndiniwotshile, ndi-aware of every movement, everything endiyenzayo, because ndaba aware ningekazalwa nina. rising against us shall be smitten. Every demonic spirit shall Ndaba aware uba what is going to happen kanjani ningekazalwa nina. That is why I've been patient plead tonight against every spirit of with you. down our souls, every demonic heaviness, Baxelele mfana wam, every voice baxelele, broken by the joy of baxelele.